Nyang keudua, teuntang nikah deungon video call. Bukeunoe deungoe ilée, ya? Inoe masa online. Bloe online, dumpeue online, peusan online, dan nikah-nikah online. Artinya, kon lé nikah seucara dalam majlis, ka nikah seucara online, nikah seucara video call. Peue arti deungon video call? Arti video lé hai mi. Video meunurot dalam kamus KBB adalah rekaman gambar hidup. Call, percakapan lewat panggilan. Ra video call terjadi antara dua droe ureuëng meu-HP. Sidroe ureuëng meu-HP, si A meu-HP, si B meu-HP. Ureuëng meu-HP nyoe geumeuhaba ngon ureuëng meu-HP jih. Atau dua droe ureuëng, lhée droe ureuëng. Mandum lhée droe na HP, wali na HP, eunteuk barô na HP, saksi na HP. Geumeu-HP treuk, lôn peunikah keu gata aneuëk dara lôn, geumeututoe dalam HP. Jijaweueb lé eunteuk barô, ka lôn meunikah, ban lôn teurimong nikah aneuëk droeneuh keu lôn ngon jeulamé. Diseuôt lé saksi, oke, sudah setuju. Lé permainan tiga segi. Peue huköm? Kampung meng. Keempat, até goe deng kuati meunikah apa ban ngon video call. Meunikah ngon HP nyang meunan ju teujaga sa. Hana ureuëng. Ureuëng saban linto ipai Malaya, dara barô nyang ipai Pasi, saksi ipai Medan. Ngon peue meunikah adalah ngon pakai HP, bi paliet keu HP, ini keu bi raya HP. Jadi dipeunikah, dikheun lé linto barô, lé wali, lôn peunikah keu gata, meukamma cit mak jaroe. Lôn peunikah keu gata, aneuëk dara lôn ngon jeulamé sekian. Ka lôn teurimong nikah aneuëk droeneuh keu lôn ngon jeulamé sekian. Ikheun lé si, oke, nyan teukeudi lhée boh HP. Adakala dua boh HP, linto barô saboh HP ngon saksi, wali saboh. Atau wali ngon saksi, jih saboh, yuk, meugamma jih. Nyang han jeuet tacutiet, tacutiet gamma peue tacutiet. Kiban huköm. Keunyan mi? Kampung mi? Nyan teujadi peusoalan. Karena ukeue akan teujadi. Lagée teujadi inoe, ban bloe ngon online. Deungon online tabloe, ija sawak padub-padub ta online plap-plup. Lhée uroe ka ikirém, jok péng bak bank ka ikirém. Hana payah jak lé. Nyoe ukeue hana lé toko, mandum ka na toko dalam HP. Peue huköm? Ingin lôn sampaikan. Beutateupeue hai mi meutuah ayah berbahagia. Rukon nikah adalah limong, bék salah ulôn tuan. Beuna akad nikah lafai, beuna aban lakoe, beuna peurumoh, beuna wali, beuna dua droe saksi. Nyan musti. Takalon dalam kitab, wala yasihu, han sah akad nikah, han sah, keucuali deungon hadir dua droe ureuëng adil. Jadi, barô sah akad nikah beuna hadir dua droe ureuëng adil. Ya, peue makna hadir? Artinya dua droe saksi beuna dalam majlis. Óh lheueh nyan geupeugah, pakon geukheun hadir, seudang bak wali hana kheun hadir? Bah wali hana geuseubukan lé, karena wali pun geusyaratkan hadir. Meunyoe meunan keusimpulan jih, barô sah nikah beuna ikeue teuh. Nyan, dua droe saksi nyang hadir, beuna wali dan beuna ureuëng nyang geupeunikah. Beuna lam satu majlis, maka meunyoe hana lam satu majlis, nyoe han sah nikah. Oleh karena demikian, apabila terjadi pernikahan dalam radio call singoh, nyoe hana haleue buduk lé ureuëng inong keupada ureuëng agam. Pakon nyang keujeuet bak bloe jeuet lagau? Beda bloe barang ngon bloe ureuëng. Pakon meunan? Pakon geusyaratkan beuhadir mandua, saksi beuhadir dan ban wali beuhadir, beuhadir mandum. Pakon geusyaratkan beuhadir? Karena adalah ihtiyat pada buduk. Karena untuk bloe ureuëng inong nyoe sangat teliti, karena nyan adalah pabrik ureuëng. Meunyoe péh beureueh ureuëng hana paih, aneuëk-aneuëk ureuëng hana paih singoh. Jadi bék sagai peusaban bloe ureuëng inong ngon bloe online, ngon bloe barang laén. Bloe pajée jeuet, bloe ja jeuet, tapi meunyoe bloe ureuëng inong alias meunikah tidak, dan bék neutem, boh. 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 Ha, makanya, meunyoe online laén silakan, tapi meunyoe maban meunikah secara video call, anggap HP hana dalam satu majelis, nyoe han sah dalam syari. Ha. Maka lôn rasa nyoe keuh nyang dapat tuan sampaikan dua boh masalah dengan dasar hadis, la nikaha illa biwaliyin wa syahidi adlin, wa ma kana min nikahin ala ghairi dzalik fahuwa batil, fa in tasahhu fasultanu waliyun man la waliyalah. Apabila teukeudi miseue hana hadir aban saksi dan hana hadir wali, hana dalam satu majelis, nyoe adalah han sah. Teukeudi miseue hana wali, sultan yang menjadi wali, mesti diharapkan hadir dalam satu majelis. Maka kesimpulan bak ulôn tuan, pertama sekali lôn ulang sigoe treuk adalah takzir, tadenda, taganya, tabiadab, sidroe ureuëng yang melanggar ada dengan harta, pendapat yang kuat tidak dibolehkan. Dan yang hak takzir adalah yang punya wewenang, yang punya wilayah. Tapi meunyoe wilayah nyoe takzir lé wali am atau lé raja, lé pemimpin yang terikat dengan kemaslahatan, nyoe bak ulôn tuan dibolehkan demi kemaslahatan. Tapi meunyoe kemaslahatan itu tidak nampak, nyoe tetap berdasarkan pendapat jadid adalah haram mentakzir dengan mal. Apabila haram, hana haleue tapajoh barang yang ditakzir nyan. Ha, péng nyang keuna ban selaku paih takzir hana haleue tapajoh. Talakée kaméng selaku takzir hana haleue tapajoh, maka saban lagée tapajoh ata hareuem cit bak ulôn tuan. Keucuali meunyoe di jih keusadaran, karena lôn ka neudroe ka beudosa, nyoe pat lôn seudeukah, hai laén masalah. Tapi meunyoe teurimong tindakan dan ganjaran, bahkan tabuet undang-undang, sedangkan itu hana hak yang membuat undang-undang, karena undang-undang yang hak adalah DPR, baik tingkat sah maupun tingkat wilayah ataupun tingkat pusat, itanyoe gampông peue DPR meuteupeu droe dan. Hana hak tapeugét itanyoe untuk saboh-saboh undang-undang gampông yang kira-kira yang wajar. Maka, oleh karena demikian, apabila pemimpin yang takzir, karena tasarruful imam manutun bil maslahah, apabila ada kemaslahatan, itu dibolehkan. Tapi kalau tidak ada kemaslahatan, tetap hukumnya pendapat jadid tidak boleh. Nyoe keuh tuan sakan, eh? Ibu Abu? Oh, mé habéh watée ulôn tuan bagi tu. Padub boh kami? Laén dapat tahu nyan treuk. Meunyoe le hak, le hék, beu le hak.